Амш ахҭыс хадақәа ртәы аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшараҿы». Хәлыбзиақәа, уаха ҳдырраҭараҿ. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниеи Ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынбеи аибашьра ду аветеранцәа ирҭааит. Аԥсны афырхаҵа, атәылахьчара актәи аминистр, аинрал-леитенант Владимир Аршба игәаларшәара иазкыз ахәылԥаз еиҿкаан. Ақыҭанхамҩа аминистрра ацхыраара рзыҟанаҵоит амашьына-технологиатә станциақәа. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҿы игаз аиааира 79 шықәса ахыҵра лыдиныҳәаларц хаҭала дылҭааит Аҟәа инхо аветеран Нонна Дорофеева. Нонна Иван-иԥҳа афронт ахь данцаз 18 шықәса ракәын илхыҵуаз. Лара авиациатә полк далахәны Берлинынӡа днаӡеит. Сынтәа нанҳәамзаз аветеран 100 шықәса лхыҵраны дыҟоуп. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа Нонна Дорофеева аиааира ду амш лыдиныҳәалеит, ашәҭқәеи аԥаратә ҳамҭеи лнапы иаиркит. Здравствуйте, дорогая Нонна Ивановна. Рад вас видеть. Сидите. Это вам. Как вы себя чувствуете? Как ваше настроение? Большое настроение. Я живу и радуюсь, что я в окружении друзей. И внуки со мной. Да, будем отмечать ваш юбилей. Это небольшой вам подарок тоже. Живите долго, живите вместе с нами. Спасибо вам за все ваши труды, за ваши подвиги. Спасибо за всё прошлое. Спасибо вам. И спасибо настоящее. Спасибо, спасибо. Настоящее — это большое на моё счастье, что я в окружении людей добрых, ласковых. Будьте здоровы, будьте здоровы. И мне кажется, что я молода уже. Всё правильно. Вам не кажется, так оно и есть. Потихонечку уже надо уходить на службу. Всех вам благ. Спасибо вам большое. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аветеран Елена Водзинская 96 шықәса лхыҵуеит. Аиааира амш аламҭалазы аветеран дылҭааит Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба. Иара Аԥсны анапхгареи аиҳабыреи рыхьӡала Елена Водзинская длыдныҳәаланы ашәҭ шьыҵәрақәеи аԥаратә ҳамҭеи лиҭеит. Какие расходы? Здравствуйте, Елена Тимофеевна. С праздником вас! С Великой Победой вас! Спасибо вам, вашим боевым друзьям за всё, что вы сделали для многих поколений. Долгих лет жизни. Мы вас любим, ценим. Мама меня не пускала. Отец на фронте, брат на фронте. Ты, говорит, тоже лезешь туда, куда тебе не надо. Но я полезла туда, куда я была нужна. Да. Я помогала. И спасли многих людей. О, ещё сколько. Да. Аиааира ду аныҳәа аҳаҭыр азы Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниеи Урыстәыла Ахада Владимир Путини адныҳәаларатә телеграммақәа еимырдеит. Аԥсны Ахада аиааира 79 шықәса ахыҵра Владимир Путин идныҳәало иазгәеиҭеит Аԥсни Урыстәылеи ҳазхылҵшьҭроу рфырхаҵареи рыхьӡи рыԥшеи ҳаԥхьаҟагьы ишеиднакыло. Урыстәыла аиашьаратә жәлар зегьы ирзеиӷьеишьеит аԥсадгьыл аизҳазыӷьараҿы ақәҿиара ҿыцқәа. Владимир Путин Аслан Бжьаниа аԥсуа жәлар рахь иҟаиҵаз адныҳәалараҿы агәрагара ааирԥшит аибашьра иаӡрыжәыз аиашьаратә еиҩызара шьаҭас ишаиуа ҳәынҭқаррақәа реизыҟазаашьақәа рырӷәӷәара. Урыстәыла Ахада аҳәара ҟаиҵеит иҭабуп ҳәа рарҳәарц Аԥсны инхо аибашьра ду аветеранцәа зегьы. Аԥсны аԥыза-министр Александр Анқәаб Урыстәыла аиҳабыра рхантәаҩы Михаил Мишустин идиныҳәалеит аиааира ду 79 шықәса ахыҵра амшныҳәа. Ари аныҳәа Аԥсни Урыстәылеи рыжәларқәа рҭоурыхи рдоуҳеи ракзаара иасимволуп. Ҳара ҳабдуцәеи ҳабацәеи ҳаҳәшьцәеи ԥхьаҟатәи аԥсҭазаара лашазы аибашьра иацыз ауадаҩрақәа зегьы фырхаҵарала ириааины иаҳзеиԥшыз, аха иҿагыланы еибашьуан ҳәа азгәаҭоуп адныҳәаларатә шәҟәаҿы. Александр Анқәаб убасгьы аиааира амш идиныҳәалеит Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Михаил Шургалин. Аԥсны аҳәынҭқарратәи аполитикатәи усзуҩ, аҵарауаҩ Иури Николаи-иԥа Воронов диижьҭеи 83 шықәса ҵуеит. Ари арыцхә инамаданы Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа иҟаиҵаз аҳәамҭаҿы иазгәаҭоуп. Иури Воронов имыӡуа ашьҭа аанижьит аҭоурыхтә ҭҵаарадырраҿы. Иара аԥсуа жәлар рхақәиҭреи рзинқәеи рыхьчара активла далахәын. Ақырҭуа националистцәа рхы анышьҭырхуаз аамҭазы Иури Николаи-иԥа иреиҳаӡоу асовет аҟны Аԥсны асуверенитет аиҭашьақәыргылареи арӷәӷәареи рзы аус иуан. Аԥсуаа еснагь дрыдгалан, ихьӡи имаз аимадарақәеи ихы иархәаны. Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра анеилга, Иури Воронов Аԥсни Урыстәылеи реизыҟазаашьақәа ирӷәӷәон. Аполитикатә усзуҩцәа дрывагыланы асоциалтәи аекономикатәи зҵаарақәа иӡбон. Ҳара иахьа ҳаҭырла иаҳгәалаҳаршәоит иара иаанижьыз аҭынха ҳәа азгәаҭоуп Аԥсны Ахада иҟаиҵаз ааԥхьараҿы. Иури Николаи-иԥа Воронов диижьҭеи 83 шықәса аҵра рыцхә инамаданы, Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба, Аԥсны Ахада иусбарҭа анапхгаҩы Беслон Кәарҷиа, аиҳабыра аҳҭнықалақь ахаҭарнакцәа ашәҭқәа шьҭарҵеит Иури Воронов иҳаҭгәын аҟны. Иури Воронов анышә дахьамадоу Аԥснытәи аҳәынҭқарратә музеи ашҭаҿы имҩаԥган амитинг. Уи иалахәын аҵарауаҩ ихьӡ зху Аҟәатәи ахԥатәи абжьаратә школ аҵаҩцәеи, аҵарауаҩ иҭынхацәеи ауаажәларра рхаҭарнакцәеи. Ҵарауаҩык иҳасабала, ҳәынҭқарратә усзуҩык иҳасабала, иара илшаз рацәоуп, иҿыԥшуа рацәоуп, убас еиԥш дыҟазароуп ауаҩы аҭҵаарадырра аҟынгьы иахьакәзаалакгьы. Убри аҟынтә иахьа, есышықәса ишыҟаҳҵо еиԥш, иахьагьы ҳааины ашәҭқәа шьҭаҳҵеит, иахьагьы ашкол хәыҷқәа ажәеинраалақәа иаԥхьоит иара игәалашәаразы, иара иаҳаҭыр азы. Уи аӡәгьы иҳадиҵаӡом. Ҳаламыс иаҳнарҟаҵоуп, ҳаҳаҭыр иаҳнарҟаҵоуп. Хаҭала уи иаҳәо, уԥсы аҭалашахааит, уџьабаа пату ақәҵоит ҳәа. Аԥсны афырхаҵа, аинрал-леитенант Владимир Аршба иԥсы ҭаны ари адунеи аҿы дҳалагылазҭгьы 65 шықәса ихыҵуан. Атәылахьчара министрра анапхгареи аруааи Аԥсны актәи атәылахьчара аминистр игәаларшәара аҿаԥхьа ихырхәеит. Иҳаҭгәын аҿы ашәҭқәа шьҭарҵеит. Анаҩс Владислав Арӡынба ихьӡ зху аҳәынҭқарратә аибашьра афырхаҵаратә ахьӡ-аԥша амузеи аҟны аинрал игәаларшәара иазкыз ахәылԥаз еиҿкаан. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Шьыжьнаҵы Аԥсны афырхаҵа аинрал-леитенант Владимир Аршба иҳаҭгәын аҿы ашәҭқәа шьҭарҵеит ҳтәылахьчара аминистрреи аҳәынҭқарратә миграциатә еилаки русзуҩцәа. Анаҩс Аҟәа иҟоу Ахьӡ-аԥша апарк аҿы ибиуст аҟны ихырхәеит, ашәҭқәа шьҭарҵеит. Апатриот ду, арратә леишәа бзианы издыруаз, еснагь аԥсадгьыл амаҵ азура иашьҭаз, зхы иамеигӡоз иакәын Владимир Гьаргь-иԥа Аршба. Иара диит лаҵара 8149 шықәсазы. Ашкол аамышьҭахь қәҿиарала далгеит Қарҭтәи иреиҳаӡоу артиллериатә акомандаҟаҵаратә ҵараиурҭа, иагьианашьан алеитенант ичын. 1980 шықәсазы арратә маҵзура ихигон Германиа, уаҟа напхгара азиуан асоветтә ар артиллериатә радиолокациатә гәыԥ «Рысь». Иара Афгантәи аибашьра далахәын, акырынтә аибашьратә еидысларақәа ихы рылаирхәхьан, ахәрагьы иоухьан. 1989 шықәсазы Владимир Аршба ирратә маҵзура анагӡаразы Аԥсныҟа дхынҳәит. Владимир Гьаргь-иԥа аибашьра Афганистан ихганы арратә маҵзура, арратә леишәа здыруаз, аҵара змаз, арратә маҵзура зегь зхызгахьаз афицер амаиорны аԥсуа армчқәа рҿы дааины иашьара иҩызараз дҳавагылоит, усҟангьы аиҿкаара иалагоит, аибашьра иалагаанӡа аԥхьатәи абаталионқәа реиҿкаара ирыварыԥхьагылаҩыз иоуп, абри иара Ҭбар Сергеи Платон-иԥа, Закан Нанба, абас ирацәаҩны аҷкәынцәа, Мираб Борис-иԥа Кьышьмариа, абарҭ зегьы ирықәшәоит, усҟантәи аамҭазы еиҿкаара иоуп, аҳәынҭқаррақәа шәышықәсала, зықьнашықәсала ар змоу ҳара мышқәак рыла, ҩымз-хымз рыла еиҿкааны, аха аиҿагыларагь ҳақәшәап, раҟаҵәҟьа дзеиԥшраз абри ауаҩ ҳазҵаара ақәшәыргылозар, ари иахьа Владимир Гьаргь-иԥа илааӡаз, ажәла бзиа иалҵыз ауаҩы даҽакала дҟалар ауӡомызт, хымԥада ԥхьагылаҩын. Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан Владимир Аршба ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа бџьарла дырҿагылеит. Аԥсуа афицарцәа Гиви Агрбеи Вахтанг Цыгәбеи иареи Аҟәа ацҳа ҟаԥшь аҟны ахырӷәӷәарҭақәа реиҿкаара нап адыркит. Раԥхьатәи амшқәа рзы аӷа ақалақь даналахысуаз иԥжәаз абзарбзан ахәра инаҭеит, аха уи дааннамкылеит, иԥсадгьыл ахьчараҟны иуалԥшьа наигӡон. 1992 шықәса цәыббрамзазы Владимир Аршба диаган Гәдоуҭаҟа, инапгьы ианҵан Аԥсны аҳәынҭқарра арбџьармчқәа ркомандаҟаҵара, ианашьан аполковник ичын. Гагра ақалақьи араиони рхақәиҭтәразы имҩаԥгаз ажәылара далахәын. Анаҩс Аԥсны атәылахьчара министрс дҟаҵан. Ҳтәыла аҭоурых аҟны иара актәи атәылахьчара аминистр ҳәа даанхеит. Усҟантәи аамҭазы уи дарӷьажәҩан дивагылан аполковник Сулҭан Сасналиев. Владимир Аршба дрылахәын актәи Шроматәи, нас Хәажәкыратәи ажәыларақәа реиҿкаара. Ауаҩреи арра маҵуреи еицныҟәызгоз уаҩԥсын Владимир Аршба. Нас ус иҟоуп ауаа, абри арра маҵура ада акы ыҟам, убри зегьы аҵагылазароуп ҳазҳәогьы, аха ари иаԥсуара, иуаҩра аԥхьа игылан, нас акәын арра маҵура. Амаҵура дуқәа ныҟәигеит. Владимир Аршба актәи аминистрс дҟарҵеит. Усҟан иикуаз, иишьҭуаз ҳагьыҟаӡамызт, аха аԥхьатәи аштатқәа ҟаҵаны, аԥхьатәи арра, абри ар иеиԥшны иҟасҵоит ҳәа знапы зыркыз дриуан. 1993 шықәсазы Владимир Аршба аинрал-маиор ичын ианашьан. Уи ашықәс инаркны 96 шықәсанӡа арратә комиссарс дыҟан. 1996 шықәса инаркны 2004 шықәсанӡа атәылахьчара аминистрра аштаб хада аиҳабыс, аминистр актәи ихаҭыԥуаҩс дыҟан. 1998 шықәса рзы Владимир Гьаргь-иԥа далахәын напхгарагьы азиуан Гал араион аҟны имҩаԥысуаз лаҵарамзатәи ахҭысқәа. 2001 шықәсазы дрылахәын Кәыдрытәи аиҩхааҿы имҩаԥысуаз ахҭысқәа. 2008 шықәса рзы Аԥсны Ахада Сергеи Багаԥшь иабжьгаҩс далхын Кәыдрытәи аиҩхаа аҩадатәи ахәҭа аҭарцәраан. 2009 шықәса инаркны 2015 шықәсанӡа аҳәынҭқарратә миграциатә еилакы аиҳабыс аус иуан. Ауаҩы иааӡашьоуп ихаҵашьа. Абри иаб Жора дзысгәалашәаз, уи дшыуааӡоуп дышхаҵахо. Ус баша хаҵара ҳәа ҟалаӡом. Жора иара дызхылҵыз арышаа есымша аӷьармацаҳәа, жәытәнатә аахысгьы аӷьараҳәа Аԥсны жәлар ирылагылан. 430 ззыҟоу арышаа рыхьӡала даараӡа иҭабуп ҳәа расҳәоит. Абри иахьатәи ҳаиқәшәара абас еиҿызкааз. Владимир Аршба аибашьраан иааирԥшыз агәаӷьреи афырхаҵареи рзы ианашьоуп Аԥсны афырхаҵа ҳәа ахьӡ ҳаракы, арбџьармчқәа рнапхгараҿы илиршаз аихьӡарақәа рзы Леон иорден ианашьоуп. Аинрал-леитенант Владимир Аршба иԥсҭазаара атәы узырбоз афотоҭыхымҭақәа рцәыргақәҵа еиҿкаан Владислав Арӡынба ихьӡ зху аибашьратә фырхаҵара ахьӡ-аԥша амузеи аҟны, убасгьы аконцерттә программа еиҿкаан. Амра Зарандиаԥҳа, Заур Кәарҷиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҿы игаз Аиааира 69 шықәса ахыҵра аламҭалазы, Кындыӷ ақыҭан еиҭашьақәыргылан уи аибашьраҿы иҭахаз афырхацәа рбаҟа. Идырым аибашьҩы ибаҟа ааха ӷәӷәаны иаҭан Аԥсны жәлар Аџьынџьтәылатә еибашьраан. Аиҭарҿыцра алыршан ақыҭа иалҵыз Дмитри Киута ибзоурала. Бзиала шәаабеит ҳәа ари ашҭаҿы ирҳәаӡом. Абра гәалсрыла иаҩызоуп иахьатәи агәалашәара иҟоу. Иҭабуп ҳәа иаҳҳәар ҳҭахуп аԥхьаӡаан. Абра аҵәыҟьа аҷкәын, абри еиҿызкааз, абри ҟазҵаз, зегьы-зегь рыла. Агьырахь даараӡа иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит ақыҭа аганахьала, аҩызара аганахьала, ақәлара аганахьала шәахьааиз, шәахьымҩахыҵыз абра аҵәыҟьа зегьы. Иацаҳҵоит ҳҭыжьымҭа. Ақыҭанхамҩаҿ иара апрограмма аҳәақәа ирҭагӡаны араионқәа рмашьына-технологиатә станциақәа ирыгу-ирыбзоу мругақәа рыла реиқәыршәара аус хацыркуп. Шәахәаԥш анаҩстәи ҳанҵамҭа. Аԥсны араионқәа зегьы рҿы аус зуа атракторқәа 60 иреиҳауп. Урҭ зегьы аамҭа-аамҭала ақыҭанхамҩа аминистр еиқәнаршәоит ирыгу амругақәа рыла. Убас сынтәа ацәаӷәара аамҭа-аламҭалазы аҳәынҭқарратә биуџьет аҟынтәи иазоужьыз аԥара ала иаахәан акәаҭанқәа, ацәеихақәа уҳәа егьырҭ амругақәа. Ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьапуа иҳәеит амашьына-технологиатә станциақәа ацхыраара шрырҭо. Урҭ реиҳабацәа еиқәдыршәо шәҟәқәа рыла атехника иагу амругақәа рзаархәоит. Есышықәса ԥсыхәа ахьынӡамоу абри араион аҟны иаақәу атрактортә технологиатә станциақәа ацхыраара раҳҭоит абри абиуџьет аҟынтәи, апрограмма аҟынтәи. Уи, нас, еиҳарак зызкәыдарахоз расчет аҟны иоуп, рхы иахәартә егьырҭ иҟазароуп, аха маҷк абри ацәаӷәарақәа, алаҵарақәа аан хәыҷык ахә анкылара азыҳәан, нас, ахатә тракторқәа раасҭа иаҳа имаҷны иҟарҵарц азыҳәан абри ацхыраара раҳҭоит. Иара МТС иатәқәоу атракторқәагьы алаҵаны зегьы ҵыԥх аасҭа ҩынтә еиҳаны ацәаӷәара иалаҵарақәа мҩаԥысхьеит. Араион аҟынтәи ацифрақәа шаарышьҭуа ала, ҵыԥх 260 гектар акәызҭгьы, сынтәа 500 еиҳаны алаҵара мҩаԥысхьеит. Арҩара шаҟазгьы, иаҳа нас ауаа рыбзоуроума, иара атехника абзоуроума, иаҳа имҩаԥысуеит. Абри маҷк ацхыраара азыҳәан ауп абригь зымҩаԥысуа, араион станциақәа ишанирырҭо, дара иҟарҵаз аҳәара, дара ирҭахыз, иаҳараӡак ари Уи тракторқәа ракәӡам, атрактор иахәҭоу амаҭәахәқәа роуп, амаругақәа, акәаҭан ацәеихақәа, апокрышкақәа, изҳәаз еиԥш, нас, еиҳараӡак ирҭаху, еиҳараӡак изыргәаҟуа абарҭ 10 миллионк инеиҳаны аԥара апрограмма аҟынтә иарбан иазоуҳашьҭын, абри ааргеит, иахьа нас араионқәа ишырҭоит. Иахьазы анхацәа амхқәа рыцәаӷәара иалагахьеит, аха мҽхакы ҭбаала аусурақәа цаӡом, рҳәоит амашьына-технологиатә станциақәа реиҳабацәа. Дара ражәақәа рыла, атракторқәа ирыгу аҳәынҭқарра ацхыраарала иахьаахәо ҳусура акыр иарманшәалоит ҳәа азгәарҭеит. Аҳәынҭқарра аминистерство аҟынтәи нас ацхыраарақәа иҳарҭаз амаругақәа егьи зегьы абас ҳҽеиқәыршәаны 10 тракторк ҳамоуп, нас ибзианы аус зуа белорусқәаҵәҟьа. Егьырҭгьы ауп, ДТ ауп, егьиуп, урҭгьы иахьа амчымхарақәа рахьгьы иаҳа шьҭахьы ԥхьа иахьыцәаӷәатәқәоу уахьгьы аус руеит. Аха уажә макьана абыржә иахьа уажәраанӡа абна Ҵабал заҵәык ҟаҳҵеит хәыҷык, 8 гектар, егьирахьы макьана ҳҭымӡац, ари аарҩарақәа иҟаз ҳԥырхаган хәыҷык. Атракторқәа ирыгу ирыбзоу аныҟарҵалак ашьҭахь аусура иҭыҵуеит. Сынтәа амеханизаторцәа ацәаӷәатә маҷымкәа ирымоуп. Фатима Гергиаԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Уаҵәы, лаҵарамза 9 рзы, Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҿы игаз Аиааира 71 шықәса ахыҵра аныҳәа азгәаҭара аҽны изеиԥшрахозеи амш? Иаҳзеиҭалҳәоит Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа, аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, уаҵәы амш аҭагылазаашьа аҽаԥсахуеит, избанзар, анырра анаҭалоит аԥхара зцу аҳауа қәыӷәӷәара лаҟәы. Уи иабзоураны амш ҭышәынтәалазаауеит, ҿырԥшылатәи аҳауа цәаакыра ишыҟац еиԥш иаанхоит 30% рҟынӡа. Аамҭа-аамҭала аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Гагра иахьаҵанакуа ҽынла 22, уахынла 14 градус рҟынӡа иԥхарахоит, аамҭа-аамҭала аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Пицунда ҽынла 21, уахынла 15 градус рҟынӡа, ҭыԥқәак рҿы аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Гәдоуҭа иахьаҵанакуа ҽынла 20, уахынла 14 градус рҟынӡа, ҭыԥқәак рҿы аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Афон Ҿыц иахьаҵанакуа ҽынла 23, уахынла 17 градус рҟынӡа, амш бзиоуп. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, Очамчыра 23 градус рҟынӡа иԥхарахоит ҽынла, уахынла 15 градус ыҟоуп, араҟа аԥшаласра маншәалоуп, 3-5 метр рҟынӡа. Гәылрыԥшь иахьаҵанакуа аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, ҽынла 24, уахынла 15 градус рҟынӡа. Тҟәарчал иахьаҵанакуа ҽынла 20 градус, уахынла 13 градус рҟынӡа, аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, Гал иахьаҵанакуа ҽынла 20, уахынла 16 градус рҟынӡа, аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Риҵа ҽынла 22, уахынла 13 градус рҟынӡа, аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Ԥсҳәы иахьаҵанакуа аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, араҟа ҽынла 18 градус рҟынӡа, уахынла 17 градус ыҟоуп, аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Аҳҭнықалақь Аҟәа ҽынла 23, уахынла 15 градус. Амш бзиахоит, ҭыԥқәак рҿы аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Аԥшаласра маншәалоуп, 3-5 метр рҟынӡа, бжьаратәла ҳахәаԥшуазар, 3 метрак рҟынӡа иԥхарахоит. Амшын аӡы аҟәандара 16 градус ыҟоуп, ацәқәырԥара аҳаракыра еизадоуп. Ажәабжь бзиақәа еибаҳҳәалааит, абри ауп иахьазы, ҩаԥхьа ҳаиқәшәараҟынӡа абзиараз. Абри ала амш еикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа ахыркәшоуп, ҩаԥхьа ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.